khajani bairok phati singtini sabat chalongkha kaisa kerongse abono tui wansuk laino sabat chalno tui tini kwbangma diari phatrarok mera khognerok belai kheno borokno lama kororoi tongo tamni hinba borok sabat chalno khlaina nangsugo sabat chal khlayake mathangjak sugya sonibaro girjama khlaisuknai hini samani rok kwbangma jaga signugo phia bible sao sabat chalongkha kaisa kerongse te o kerong abo khlaijak sukha Jisu Kristo kruso khasijakman bisingti o kerong paisukha hini samani singnugo sijak tongo mathai 12 ni 1-2 abuni ulo sabat chalo Jisu gombulung kachartui himi thangmani bini sagirok o khujagui gombutang seri chana senglaikha pharisairok abono nugui Jisuno hai hini saka naidi nini sagirok sabat chalo abohai khlaimani abosini kerongno sabaima klayo hini oro srai srai ke samani tongo sabat chalo abohai khlaimani abosini kerongno sabema klayo sabaima klayo hini samani oro bible srai srai ke sijak tongo pharike khajan bairok sabat chalongkha kaisa kerongse abo bible sakiriwo hinke o kerong abo Jisu Kristoni kroso khasijama bisingtui Jisu Kristo theiman bisingtui abo paisukha sing abo bible nugo phari sing kaisa kaisa ke bible batang seri wansuk laeno Galatia 5 ni sairo singnai laeno noroni bere kerong rakhogui kaitorbai kaham hini romjangna nainarok norok Kristo baise kaglayo norok kaituni khairok mase kepleo hini oro belaikino kirima singsa kok sajak tongo singje pro kerong no rakhogui tongnani hini wansuk layo kerong se khlainani hini wansuk layo apurke sing Jisu Kristo bai kaglai hini sau te kaituni khairok mase kepleo hini sau norok saimano kaituni khairok ma keple kha hinkele mathangjak mani belaikino tugui thangnai mathangjak gese ongnaita Galatia 2:21 singnai lefinai kaituni khairok mano ang noiria tomungno khoroksasuk kerongni bisingtui kaitorbai kaham hinui romjakhe Kristo hainose thikana hinui oro bible srai srai ke sao Jisu Kristo theimani magana ongoi thango hinui sao jodi sing kerong no rakhognani nangoi tongkhanglai abon bagai khajani bairok sing srai srai yongdi kerong abo complete ongkha abo fulfill ongkha Jisu Kristo ni bisingtui khe singte bonailai nei Kolosai 2:14 sini mongoi suinarik mani lakaino botani rikha khlaitai hini kerong tongmani abono bo tani rikha bo abono kruso kanta boi khibui ri sukha hini oro bible srai srai ke sijak tongo kerong abo Jisu Kristo sini bagi tani ri paikha kruso khibui ri sukpaikha hini oro sijak tongo hinke singtam nei okal group rok bai kemeng jagai tongnai tamni borok bai phemrok jagai tongnai sing sisukna nango bible srai srai ke sawo je kerong abo Jisu Kristo complete khlaikya singtai khlaina nanglia sing tabuk poito khlaima bisingti se sing mathangjak sugo kerong khlaima bagiya kerong rakhuma bagiya Galatia 3:13 sijak tongo tamokhe Kristo bosak baithang sraimong nangoi kerongni sraimongni yakni singno phiokha hini sawro kerongni sraimongni yakni sino phiokha sing kerongni yakni yoksukha sinotei kerong bai mazra beri malia tani basing Jisu Kristo ni thui bai susa jakha Jisu Kristo ni thui bai sing kholop jakha sing phiok jak sukha Rom 2 ni chairo singnugo poito khlainai jotono kaitor bai kaham hinui romjakna tuikhe Kristo kerong no samung nangya khlai ri phaikya hini sawro kerong tei samung nanglia oro bible srai srai ke sijak tongo Galatia saini chairo sijak tongo tamokhe jora phaisokha hinke kaitor bini sajlano rohorkha bo boroni ogo asai phaikya hake sing kaitini basa ongoi manna tuikhe kerongni yago tongnai rokno phiokna bagai bo judai kerong rakhogui phaikya ni sao Jisu Kristo sini bagai kerong rakhoka sini ongoi kerong rakhoka aboni bagai bo sao kruso je pro khajak pro paisuka hini sao Rom 6:14 singnugo sumsok noroni bisingo keplai tangthun norok kerongni yago tongya khairok ma ganang kaituni yago se tongo hunui oro kaitor srai srai ke sawo phola kathani bisingti tini onorok wansukdi norok kerongni yago de tongnai na kaituni khairok mani yago tini o madar godok kabang ma tini o mera khongnai rok kabang ma tini phai tongo
lama koror nai rok tini kabang ma jagao sabat chal kerong khlaina nango hini sanai rok no norok sadi je sing tini o kerong ni yago tongya sing tini o khairok ma ganang kaitoni yago se tongo hwnoi norok saiman chukdi Galatia 3 22 singnai lephinai tamokhe Jisu Kristo no poito khlaima bisingtui runa hwnoi kok rimani abono poito khlaine rok no rui manna tuikhe bebak sangsar sumsuni yago klaijak hinui elembak sajakha haifano poito khlaina jora ongya sini o poito khlaijak naino phunukjakya sak kerong signo alongo hapnai rok haikhe sobui tonkha hwnui oro srai srai ke sao je kerong khlai tongnai rok borok jelo sobjangma haise alongo sobui tonjakma haise phia sing tinio Jisu Kristo sao sing phiukjak suka hni sao sini joto khlaitai tongmana paisuka hni sao sing tinio poito khlaima bai mathangjago abono norok saiman chukdi aboni bagai norok khanangai kaitono suridi kaitono hambaridi tinio sing pepa kerong rogra hoklai tongmani haipano sing khlaina nanglia sini Prabhu sini bai khlairikha sing bono sande salo thangi surna sura sing selalayo hambairina sing selalayo surinan selalayo bisikse sing nathangkha bisikse sing butu angkha tinio kisa kisa kok naituglayo o buini kok khana kankeno diari phatra marsia phatra kokro khana kanken sing tuijago phia sini Prabhu sini bai jo to khlai paikani sao noro poito khlaidi poito khlaima bai kaitono বিশ্বাস khlai dongdi kaitoni samungo kaitoni sakirnani bagai sakthardi abose sing tinio kaitono hambari thai phari ang poito khlaio norok kerongni yago kurui tei masia phataroni kok bai norok buljagi tonglakhini kaitor norok no phala gathar bai subathun amen